أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والدين. أما بعد، ayirraddu baxillaano Allah subhanahu wa ta'ala baxilli maaro mararro shooshaqimma ki'ne aana ikkito. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Heedhino bayicho Allah subhanahu wa ta'ala agaro'ne lamalate keerunni wore iillishonke mootichira galatu iillosi yaanni, insha Allah sa'u lamalara no ikko kunni albaanni sayinsoommo 12 qixxaawo giddo Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaabihu rahimahullah qineesseo hadiisa ronsanninna mimmitu mimmitoho qaageessinanni keeshshinoommoti dihambayete. Techoti qixxaawonke Allah subhanahu wa ta'ala fajjo ikkituro 13 qixxaawo ikkitawo. I think Allah subhanahu wa ta'ala rosiisonke, ronsoommote loosateno Allah subhanahu wa ta'ala fajjonke, Allah kaa'lonke. Allah subhanahu wa ta'ala isi albaanni marroommo barra bara'neemmo mannoota assanke gede Allah subhanahu wa ta'ala xa'manni. Kuni insha Allah techo kunni albaanni la'ne sa'noommo rosira jeefo woynim gumulomo gumulo ikki gedensaanni kunni gedensidira daggaa saamintira la'neemmohu haaro gumaati woynim haaro pointe nexibete jammarreemmohuna techoti insha Allah gumulote woynim maxxaqaalluy roso ikkanke yaate insha Allah. Ku gedensaanni sheekkichu wolu garinni haare abbeyo daafira techo demmo kunni albaanni la'noommotano umu umu qole kae qaagiissammo'nera baxeemmo insha Allah. Pirogiraame tenne woynim qixxaawote umo kitaabuyiha umo umo baalunku afaza gidde ikkita daafira kikkise saeemmo'ne yee kae sheemaate oommo. Gama pirogiraamu bara kikkisoommo, gamate kayinni ki'ne umi'nenni anabbabbe yee kae raayoommoha ikkino daafira techo kayinni umo qole anabbaweemmo'ne insha Allah. يقول المصنف رحمه الله محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله: لو ما أنزل الله على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله: العلم قبل القول والعمل. عفوا. أنا بالونكو أفنى أفضل سانكه قبلت جاء مرة برا مملكة نكو مداورة إكتو دافرة kageeshsha baalunku sammunke giddo afaza gidde ikkita daafiraati umu umu hige kae konne hadiisubba anabbawoommo'neho yaate insha Allah. Inna shoolenta afa hasiissawo labbaahurano meyaahurano jawahono shiimahono borojjichohono woraawichohono shoolenta xa'mubba afa hasiisseyo yee haari abbiyooti Sheekh Muhammad Abdul Wahaabihu rahimahullah. Tenne shoole xa'mubbaati. Iseno maati? Al-ilm umikkiti egennote. Hatti maa egennooti yinummoha ikkiro وهو معرفة الله، الله سبحانه وتعالى أفته soqqamaancho Muhammad sallallahu alaihi wasallam afate, diine afate. طيب diine afate. Layinkiti kayinni hakko anfi gedensaanni anfoyetenni loosate. Sayikkiti kayinni loonsi gedensaanni hattee doogo widira qolle manna woshshatenna shoolkiti kayinni manna hattee doogo widira qolle woshshinanna iillawo adaga duqqatenna hakkuyi adagi aana cinca ikkiteyo gede baalanta tittirotenni dandiinummo geeshsha la'ne sa'noommo yaate. Allah subhanahu wa ta'ala ra galatu iillosina. Na'am. Umo higate yanna dikkita. Kunni daafira ki'ne umi'ne qaagginanni gede yaate Allah subhanahu wa ta'ala anfa galheetotiro haranchi la'ne sa'noommo. Anfi gedensaanni loosa gidde ikkitaata loosuhu marichi mageeshshi daraji noosiro loosuhu afa afa haqqicho ikkitanna kayinni loosu haqqichote guma ikkeyo gedeno la'ne sa'noommo. Gumu hoogiha ikkiro haqqicho xaqqantaakkitano la'ne sa'noommo. Hakkuyi gedensaanni manna anfoyete widira qole woshsha baalunku aana gidde ikkitaa gede beteley lowonta lowonta kayinni egennewo manni aana gidde ikkitaa gedenna egentewokki manni no egennoommo yee kae bunshe la"ayi sammi yaannokki gede baalunkura baalunku allaalaancho ikkewo gedenna bunshete aana noo manna gargare kae danchummate widira qole woshsha kakkayisa seejja baalunku aana gidde ikkitewo gede la'ne sa'noommo yaate insha Allah. Hakka wote hattee Allaha widira qolle woshshinanna iilla adagi aana cincanna duqqa kayinni kunni baalunkurichinni roortaatanna manchu beetti bisi giddo umu deerra amaddaata la'ne sa'noommo yaate. Cinca lowo daraja afidhinota konne baala looso loosate waanna mangistittenna marra'aati sabre ikkitewo gede sabre nookkiha mittoricho assine dandiinayikki gede la'ne sa'noommo yaate. Tenne sa'u saamintera kayinni suuratul asri shiima shiimunni giddose amaddewo xiqime la'ne sa'noommo yaate. Techo kayinni tenne albaanni imaamu Shaafi'iyyi rahimahullah tenne suuratul asri lawisiise kae coyi'rinoricho la'ne sa'noommo yaate. Techora kayinni galteyonketi imaamu Bukhaariyyi rahimahullah al-ilmu qabla al-qawli wal-amal yinota la'nammora sheemaatuyti ka'noommohu yaate insha Allah. እና techo sette la'ne sa'noommo pirogiraamera suuratul asri qur'aanu giddo shiimicco ikkite hee'renni harancho aayaatubba harancho aayaatitinna shiima fidalla calla xintanteyotinna shiima qaalchonni minanteyo wal asri mannu ise rose kae ise calla harunse ise calla harunse loosoha ikkoommero lamente gobbara gatote doogo amadino lamente gobbara gataanka yine ka'ne coyi'ramme sa'noommo yaate. Wal asri meu aayi noose, meu qaalchi noose, me"e fidale noose? Baalunku dawaro qoltinae tenneetinte gede Allah subhanahu wa ta'ala baxo'ne tenneeti dawaro ba'ne laoommo. Techono suuratul asrira meu aayi noose, me"e qaalcho noose, me"e fidale noosero insha Allah baalunku wortine sa'inae yaate. Allah subhanahu wa ta'ala baxo'nena yaate. Suuratul asri Allah subhanahu wa ta'ala sile manchu beetto woqasayi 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 ale jammare woqasayi woqasayi daye ise aanaati gude agureho manchu beetto woqasa ale jammare woqasayi woqasayi daye suuratul asriiti aanaati daye kae gude Allah subhanahu wa ta'ala agureho yaate. Ale qur'aanubbate giddo duucha bayicho woqasayi woqasayi dayino Allah innal insana lakafuurun mubiin innal insana lakanud innahu kaana zaluuman jahuula hatto yaani Allah subhanahu wa ta'ala innahu kaana lazaluumun kaffaar. Allah subhanahu wa ta'ala manchu beetto woqasayi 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 daye ay aanaati gumule agureho yaate. Suuratul asri aanaati gumule agureho yaate. Qur'aanubba tartiibu giddo suuratul asri aanaati Allah subhanahu wa ta'ala woqasa baalanka gude agurinoho yaate. Wal asr innal insana lafi khusr yee kae ise aana gude agurino. Ha asira aleenni suuratu caadiyaati giddo innal insana lirabbihi lakanuud yee yaanni ale innal insana lazaluumun kaffaar yaanni woqasa daye gudiho ay aanaati suuratul asri giddooti yaate. Kunni daafiraati suuratul asri manchu beetti afe kae ise afe qara'e kae qara'eota loosoha loosiisaha ikkoomero lamente gobba aana gatote ikkitaasi yee kae imaamu Shaafi'iyyino ikko wolootu culamaooti coyi'rinohu kunni daafiraati yaate. Naam, inna techo la'neemmoti imaamu Shaafi'i imaamu Abu Abdallah Bukhaari Muhammad bin Ismaaciil rahimahullahu ta'ala al-Bukhaariyyu في صحيحه مينو العلم قبل القول والعمل دينه تنراتي محمد بن عبد الله رحمه الله اعلم يعني أم أبنه يات أجن يعني أبنه ماراتي إمام الشافعي لا تتريتن مينو اعلم أجن وين علم أي باب أي هذا باب فيه أن العلم الشرعي وطلبه قبل القول kunni waalchi baabi yaa waalchoho yaate baabi yaa waalchoho yaate. Imaamu Bukhaariy rahimahullah Sahihu kitaabisi giddo Qur'aanu gedensaanni sahihu kitaabi yinannihu tenne duniyate aana umikkihu ayeti? Imaamu Bukhaariyyiho yaate. Sahihu Bukhaari yineenna jawu kitaabi Qur'aanu gedensaanni Imaamu Bukhaari yinanni Bukhaari rawahu Bukhaari yiniha ikkiro lowo darajaati yaate. Kanate mitte huluullo dino kitaabaati yaate. Baalunku aana baalunku meyahuno labbano jawuno shiimu asino tenne yannarana Bukhaari rawahu Bukhaari Bukhaari odeessi hadiisaati yiniha ikkiro baalunku mannira qirixaadiro kuni kitaabi tikikkilenya ikkinotanna kaajjadu sahih hadiisa ikkinota huluullama dirona kuni sheekkichi Imaamu Bukhaari Muhammad ibn Ismaa'iilihu rahimahullah jawu kitaabisi giddo sahihu giddo mayyiino baabu ay haadha baabu kuni waalchi fiihi isi giddo marichi nooho anna al-ilma ash-shar'iyya wa talabahu shari'aawe ikkitewo ilma hasira shari'aawe ikkitewo ilmi hasira da'awatenninna loosunni balaxxanno yaa ajiib balanxe ka'ne egenno hasira loosunninna woshshattote Allaha widira qole woshshatennino ikko loosunni marichi balaxa hasiissaasi egenno balaxa hasiissaasi hasiissaasita kulanno waalchooti yee kae kitaabisi giddo baabu qabla al-ilmi qabla al-qawli wal-amal baabu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal yaanniiti borreessuhu yaate kitaabi sahih kitaabisi giddo egenno hasira coyi'ratennino ikko loosatenni balaxxanno gede rosiisanno waalchooti yaanni woreo Imaamu Bukhaariyyu rahimahullahu ta'ala. والدليل على هذه المسألة قوله تعالى كنرا عليه coyi'ra egenno hasira balaxe coyi'ratenninna loosate albaanni egenno hasira gidde ikkitaata kulannohu Allah subhanahu wa ta'ala qaali naqaashenke maati? Allah subhanahu wa ta'ala soqqamaancho Muhammadi tunsichunni caabbichu widira qole woshshaankehanna fushshaankeha shokkimate suwimmate widira qole woshshaankehanna jannamete jannatu widira qole woshshaanke Muhammadi sallallahu alayhi wasallam sai gedensaanni togo yaanni hajajoosita hajajoositi maasrajjaho yaate egenno loosateno woshshateno roortaata kulay mayyaanno Allahu subhanahu wa ta'ala suratu Muhammadi giddo فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. فاعلم أجني يا محمد يعني الله سبحانه وتعالى أجني أفي يا محمد أنه إثي لا نوكت أجني يا محمد يعني الله سبحانه وتعالى إله موتت نوكت أجني أي معبودا بحق halaalu gabbaramaa mootichi nookkita egenni illa Allah Allah subhanahu wa ta'ala mitticho ikkewo mooticha agurranna halaalu gabbaramaa mootichi wolu nookkita egenni wahdahu laa sharika lah mitticho iso calla agurranna jaalu noosikkiha isira jaalu noosikkiha mitticho mooticha halaalu gabbaramaahu iso calla ikkewota egenni wastaghfir lidhanbik wonjalikkira mootichakki sao xa'miri wonjalikkira mootichakki sao xa'miri maari eyi soroomona yaa rabbi aguri eyite ka'e sorokkira Allah subhanahu wa ta'ala xa'miriya. Na'am wahdahu la sharika lah kowiicho wahdahu la sharika lah Allah subhanahu wa ta'ala qur'aanu giddo mayyee suratul ikhlaasi giddo qul huwa Allahu ahad qul huwa Allahu أحد الله سبحانه وتعالى قل هو الله واحد دين قل هو الله أحد دين الله يا محمد الله هكو أحد متتهوي متتهوي يا متهوي متهوي نا متتهوي باتيو نعم متتهوي نا متهوي دمبت باتيو لمثال لوشاهو ebelo mittu qeeliyoosi yiniha ikkiro ebelo mittu qeeliyoosi woynim kadiiri mittu qeeliyoosi yinummoha ikkiro minalbaati ba'residi daannohu wolu manni noona hakku qeelasira dandaanno yaate gin mittichunku diqeeliyoosi yinummoha ikkiro baalanka hoolle agurroommo yaate. Baalanka masine ka'noommo yaate, hoolle agurre ka'noommo. Mittichu yiniha ikkiro mittichunku diqeelinosi yiniha ikkiro baalunku ledo sharrama sharrameona mittichunku diqeelinosi, isi callichu qeelino yaate. Gin mittu kadiiri mittu qeelinosi yiniha ikkiro woy badhee xibbu manni hee'ra dandaanno, woy lamu xibbi manni hee'ra dandaanno. Hakku mittuna mittu dagge sharrantanna baala qeeliro nafu mittu gatiha ikkiro qeelinosi yaa dandii yitaata badhee amaddeyo yaate. Gin mittichunku diqeelinosi yiniha ikkiro baalanka hoolle agurreenna isi callichu qeelaancho ikke gatino yaate. Allah subhanahu wa ta'ala kowiicho wahdahu la sharika la, isi callichisi agurranna wolu jaalu noosikkiha ikkewo mooticha afi. Halaalu gabbarama hasiisseenna gabbaraminohu Allaha callicho mittichi gobbaanni wolu nookkita afi. Hakko affe ka'e wonjalikkira sao xa'miri, mu'minootu wonjalirano sao xa'minsa yaanno Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadi hajajay. Inna kowiichi mahallu shahid egenni yinota kowiicho ina dhoommo. Egenno loosu yino coyinnino marichooti balaxxaho yaate, egenno balaxxanno yaate. Egennini gedensaaniti loonsayihunna egennini gedensaaniti woshshinannihu yaate. Naam, fa fi hadhihi al-aya, tenne aleenni anambambummo qara'nummo aayara Allahu subhanahu wa ta'ala egennotenniti balaxinohu, egennotenni balaxeho. Qaala musannifu rahimahullah, musannifichu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi mayyaanno, wa dhalika qabla al-qawli wal amal. Allahu subhanahu wa ta'ala loosunninna woshshattote albaanni massino yaate, egenni yino yaate. Allahu subhanahu wa ta'ala kowiicho mayyino? Fa'alam, egenniitino, egenni yino Allah adilem. Tini egenno yaa mayyaate? Hajajete yaate. Allahu subhanahu wa ta'ala egenniitino massatora albaanni la ilaha illa hu wastaghfir li dhanbika. Wastaghfir yaa tini massate yaate, wastaghfir yaa tini looso adilem de, wastaghfir yaa looso, looso adilem, istighfara seyino mittu manchi looso loosayno yaate. Naam, balaxe looso loosate albaanni Allah wastaghfir li dhanbika fa'alam diinona wa istighfar assi loosi hakku gedensa dinona balaxe massino afiitino, balaxe afe kaeeti istighfar assa gede hajajosi Allah. Balaxe kae egennaa gede, egenni gedensaanni istighfar assa gede, isi mintirano mu'minootahono Allahawiinni maaro xa'mansa gede hajajino. Balaxe kee hajajohu marati egennote hajajo daafira egenno baalunkurichinni balaxxannona egenni yinohu Muhammad ibn Abdul Wahhabihu rahimahullah kunni daafiraati. I'lam rahimakallah, maganu mararohina egenni yaanni abbinohu tenneraati ya. Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadi hajaji wote balaxe kae egenni yaanni tajajohu yaate. Fa idha alima, mittu afiha ikkiro, mittu borojjichi afiha ikkiro, amil loosanno ala basiratin wa huda, xawo ikkitewo doogonninna suwashshu garinni Allah subhanahu wa ta'ala gabbaranno yaate. Egenno noosi mancho ikkiha ikkiro yaate, egenniha ikkiro mittu manchi xawu doogonninna egennotenni Allah subhanahu wa ta'ala suwashshu doogo aana suwashshu garinni Allah gabbaranno ya. Wa kullu amalin, duuchunku loosi, la yaquduhu al-ilmu, ilme marra'eosikkihunna ilme suwiseyosikki loosi, fa huwa dararun ala sahibihi. Subhanallah, isi xaqqamae yee looso ikkina hakkuyi manchira gudaatete, goddaasaasi hakku manchira loosisi, hakku loosaahu egennuweelo loosaa loosi goddaasannosi yaanno. Allah ya rabbi, ati egensiisinke wallah. Wa kullu amalin la yaquduhu al-ilmu, duuchunku loosi egenno marra'eosikkihunna egenno suwiseyosikki loosi, hakkuyi loosi manchi aana gudaatete, goddaasaasi hakku loosi yaw. Qaala Ibnu al-Qayyim rahimahullah, Ibnu al-Qayyim mayyaanno rahimahullah, maganu mararosina, al-ilmu egenno imaamul amal, loosoho imaamasiiti. Ajib, egenno maaho imaamaho? Loosoho imaamaho. May egenno wa qaa'idun lahu, isira maresiiti yaate. Egenno loosoho imaamasiitinna maresiiti ya. Wal amalu, loosu kayinni taabi'un lahu, iso harunsaaho, wa mu'tammun bihi, isira usu'raaho yaate, ma'muumaho. Ko'o imaamaho, ko tini mati yaate? Ma'muumaho yaate. Ilme imaamaho, marete yaate. Loosu kayinni maati? Iso harunsi haraaho, ma'muumaho, ba'reenni takattalti ha'raate yaate. Allahu akbar. Fa kullu amalin, duuchunku loosi, la yakunu khalfa al-ilmi muqtadiyan fa huwa ghayru nafi'in li sahibihi. Duuchunku loosi ilmete ba'ne, ilmete ba'reenni ilme marra'e, ilme marra'annasinna ilme suwissannasi hariyoosi hariyokkihu, hakkuyi loosi manchira dixaqqamaasina, gudaate roorannosi ya. Kama qaala ba'du salaf, salafootu albaanni Alba sa'u mannooti gamootu yiteyo garinni yaate. Man abada Allaha, Allaha subhanahu wa ta'ala gabbariyo manchi, bighayri ilmin, egenniweelo, egenno nookkiha Allaha gabbariyo manchi, kaana maa yufsidu, hunaarichi rooranno, aktharu mimma yuslih, biifisaarichinni roore hunaarichi batiranno ya. Allahu akbar, subhanallah. Egenniweelo loosiyo manchi, egenno noosikkiha looso loosiyo manchi, khaasatan diinaame looso loosiyo manchi, egenno noosikkiha biifisaarinni roore hunaarichi rooranno. Isi ani biifisayi noommo yaannona, gin biifisahunni roore hunayi leellanno. Allahu subhanahu wa ta'ala egennineemmo manna Allah assonke. Subhanallah, ninke techo loonsayi noommo yine marreemmo loosi gaa Allah albaanni diloossinoyi, dibiifissinoyi. Mayra rosa hooggini? Rossine ka'ine rosate doogo qallaaletina, doogo baalanti qallaale ikkite shaqqite noona, mayra rossinikkinni, mayra gowwimmate aana mayra loossini yineenna Allah albaanni goddaasaa looso ikke shiqannonsa yaanno. Allahu subhanahu wa ta'ala rosiisonke, ronsoommote loonseemmo mannano Allahu subhanahu wa ta'ala assonke. Baxillaano roduuwu, famartibatul ilmi, ilmete deerri, muqaddimun muqaddamatun ala martabatil amal, loosu darajira balaxanno yaate. Egennote daraji loosu darajinni balaxanno. Mayra? Imaama ikkiteyo daafira yaate. Wal ilmu sharxun, ilme sharxete, sharxete yinanni seeraho yaate. Qidme maati yinayi umi deerrira afama hasiissanno maati sharxete yinanni wote aleenni badhe ikka hasiissanno. Masalan salaata sagandeemmo adellemde, salaataho sharxe maati? Balanxe wudu'a adellemde, wudu'u nookkiha sagandina salaatu dikka adellem. Loosuno ilme nookkiha di-ikkawo, sharxete yaate. Kalas, sharxe nookkiha albaanni sharxe gattedhina kawaa dagge loonseenna di-ikkawo. Kawaanni gaata kayinsikki iimanni marre qalchu worreemmo yineenna diworamo. Hakkuyinkinte gede والعلم شرط في صحة القول والعمل، looso loosateno da'awa Allah widira qolle da'awa assateno balanxe maricho hasiisawo sharxe maati, seeru maati? Balanxe ka'ne egennote yaate. Egenno afa hasiissanno, rosa hasiissannote. Fala yu'tabaraani illa bihi, egenno nookkiha loosuno woshshatto Allah widira qolle woshshinayatino woshshattote diyaamantawo, loosoho diyaamantawo ilme heedhuro ikkinnina yawo. Fahuwa muqaddamun alayhima, egenno lamunkurichinni balaxxanno. Li'annahu musahhahu niyyati lmusahhatu lil'amal, niyya seekkitawo. Ilme nookkiha loonsayi loosi wonane biifinsarichinni roore hunnayi noommo adellemde. Masalan mittu manchi sadaqa assawo, sadaqa sammi haare assawo, niyya dinosi, massara assiro diafeyo. Ehe, niyya nookki daafira kulosi makkeyo bae aguro yaate. Masalan mittu manchi sadaqano asso, hajjeno asso, hajje assawateno maricho assa hasiissasiro diafeyo, niyya dinosi. Niyya noosikki daafira, egenno noosikki daafira nayyataha diafeyo. Looseyo loosi baalunku makki gataasi yaate, baaxila ikki gataasi yaate. Masalan mittu manchi janaabu heerisiha ikkiro biso samme e hashira nayyatikki samme e kae biso hashirawo, shaworeno eo ikko gadi'oteno e hashiro, aye gidaawono e hashirona biso hashire fulawo, janaaba konne kayisireemmo yee kae dinayyateyo. Hakka woti janaabisi kaeo yaate ya dikaeo. Isi hakkiichi fule kae salaata sagadawo, gin janaabisi dikaeo, salaata sagadara dandaanno. Hakku salaatisino dihaaramawo, mikinaatuno aleenni sharxe gatte noo daafira yaate. Hakkuyi daafira afa balanxe afa gidde ikkitawo, niyya biifisirateno loosu taqabbalamateno balaxe asfellaagenna pointi al umikkiti ikka hasiissaseti sharxe maati? Egennote. Loosatenna coyi'rate woshshate albaanni egenna hasiissanno yaanno Muhammad ibnu Abdul Wahaabihu rahimahullah wa imaamu Bukhaari Muhammad ibnu Ismaa'iilihu rahimahullahu ta'ala. Na hakku gedensaanni sheekkichu konne aleenni coyi'rammummoha shoolenta egenno hasiissewota, umikkiha Allaha afate, soqqamaancho afate, diinenke afate yi gedensaanni, layinkihu anfi gedensaanni loosate, sayikkiti loonsi gedensaanni Allaha widira qole woshshate, shoolkiti woshshinanna iilla adagi aana cincate yee kae tenne tittire gudi duumbaanni xa einohu wolu garinniiti yaate. I'lam rahimaka Allah annahu yajibu alay ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi al-masaili wal amala bihin wal amalu bihinna. Te'e albisa gunde ka'noommo. Xa tini e'ayi nooti wolu garinni rosiisara wolu gari rosiisara e'ayi noota ikkiteyo daafira techo rosonke kowiicho gundeemmo insha Allahu taala. Allahu subhanahu wa taala ronseemmo, Allah rosiisonke, ronsoommote loonseemmo gede Allah subhanahu wa taala assonke. Ayirradu roduuwu, egenno duuchunkurichinni aleenni hasiissaata taaga umikki tenne pirogiraame jammarrumo wote seeda coyiroommo daafira hattee higgine macciishshitinanni gede Allaha su'mi xa'meemmo'ne insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ronseemmore assonke. Rosate doogo baalanti shaqqiteeti noohu, baalunku ofollinohu hee'ne rosate, ronsommoteno loosate nayyante ka'ne ronseemmore Allah subhanahu wa ta'ala assonke. Allah rossewo mannooti hadarajansa kowiichono gotti assawo. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, yani Allah subhanahu wa ta'ala ki'ne giddonni yarfa'i Allahu alladhina amanu, ki'ne giddonni ammantewo mannooti hadarajansa gotti asseemmo yani Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina utul ilma darajat, yani Allah subhanahu wa ta'ala kayinni ki'ne giddonni egenno amantewo mannootira darajubbansa le gotti assineemmosa yani Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, di daraja mittu afo darajatino duucha daraja lendeemmosa yani Allah. Egenno no ayade la'eta kuneeti mittu daraja noonsa di mittu noonsa, wallahi betam lowo darajati noonsa. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, yani Allah darajubbansa gotti assineemmosa rossewo mannooti hayino daafira rosate baalunkura halcho heera hasiissanke, wodaninke egenno hasirate kakkaeha ikka hasiissawo, gonxoonke gobbankera rosewo rosewo manni hasiisano. Allah subhanahu wa ta'ala rosiisonke, ronseemmoteno loonseemmo manni Allah subhanahu wa ta'ala assonke. As'alu Allah al-aliyya al-azim an yu'allimana ilman yanfa'una wa an yanfa'na bima وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب أترسيسنك، يا رب أتبتنك إن شاء الله كنا البان رنسوم تجد طعمه رؤنها إكرو بإذن الله تعالى. قلمؤن تن نمه موضوع ولغره تن لا نموتي ساسي تأمبا rosa hasiissawo yaanni wolu gari abbootaati la'neemmohu. Kunni daafira tenne alba sayinsoommo rosi aana xa'mo noo'ne mannooti xa'ma dandiitinay, hoogginiha ikkiro affinoonte gede ani bushu gari xa'meemmo'ne, qoltinayikkiha ikkiro layinkita timirte dishiqisheemmo. Jazakumullahu khayran. Allah subhanahu wa ta'ala baxo'ne, he'ino bayichi Allah agaro'ne. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.